Cov niag poj niam uas raug txim, yuav laus tsis tau laus, yuav hluas tsis hluas, hnub nyoog 20 tawm xyoo hais 30 xyoo 40 xyoo no mas mus raug txim mas khaub pis tiag tiag. Lawv, nej cov poj niam mus raug txim lawm nej xav li cas xwb? Kuv xav mas vim rau qhov hais tias nws tau ntev nyob hauv nkuaj ntev niaj ntau xyoo tsis tau ntsib txiv neej, noj nyob pw noj nyob pw xwb ces txoj me kev khaus yuav khaus loj loj khaus heev heev na. Tuaj ntawm ib tug phooj ywg nws hu xov tooj los yog nws sau ntawv tau qhia kuv hais tias kom kuv muab tham rau sawv daws tau mloog kom sawv daws paub txog hais tias sawv daws tej me poj niam uas tuaj mus nyob rau hauv nkuaj tuaj mus raug txim tau ntev niaj ntau xyoo li tsib rau xyoo nce mus rau 10 xyoo ces txhua txhia tus ces yeej khaus pim tag nrho tsis muaj ib tug kws yuav tsis khaus li, tab sis mas qee tug kuj zoo nkauj ces qee tug kuj phem dab tuag yog. Ces cov zoo nkauj ces hais lo lus tag nrho hais tias yeej mag txiv neej mag cov tub ceev xwm muab deev. Qhov ob tuaj mus ces cov neeg txim rov qab nyob ua ke hauv lawv rov qab sib deev, yog lawv nyiag sib tham nyiag sib deev. Ces qhov xwm txheej no mas yuav muab tham ncaj qha mus rau sawv daws cov poj niam uas mag mag nkuaj, sawv daws cov poj niam uas mus raug txim, sawv daws tau paub tau pom hais tias nej tus poj niam mus mag nkuaj los yog hnub nyoog li ib ob lub hlis xwb mas kuj tsis lav, tab sis mus txog li ob peb xyoos nce lawm ces nej txhob ntseeg, nej txhob cia siab lawm. Yog nej xav tias li cas los xij lub niag qhov no tsis txawj yaig rov qab los ntsib nej lawm ces lam ua siab ntev yuav no ces kuj lam yuav, yog nej muab xav tias mus nyob hauv lawm ces tej zaum tsis deev ntau los yeej deev me, tsis mag ntau los yeej mag tsawg teg. Yeej vim li cas thiaj hais li ntawd, tham raws li tus phooj ywg muab lus tuaj rau kuv tham. Tub ceev xwm cov uas nyob rau hauv nkuaj zov neeg txim kuj tsis yog ua txhua txhia tus, tab sis mas muaj leej puav yeej ua. Vim nqaij txog tes, paum txog taw lawm ces ua xwb las. Ua twb tsis muaj plaub muaj ntug ne, ua twb tsis poob nyiaj ne. Ces qhov uas cov neeg thib tub ceev xwm qaug tawv cia li xav ua no yog vim hais tias koj tus poj niam mus nyob ntev, ces nws khaus pim lawm, nws khaus xav ua lawm ces cov neeg thib mus qhib lub nkuaj kaw lossis mus kaw nkuaj los nws yeej tab meeg cuab nws lub pim rau cov neeg thib saib. Ua txoj tiab poob vas, ua txoj nrhab ceg tiab poob vas, ua tsis hnav ris, tej lub pim plaub dub nciab, tej lub o w, tej lub me nraug kua zig xwb. Tsis tas li ntawd cov neeg thib mus coj mus kaw nkuaj, nws los txav ze cov neeg thib, nws tsis rub cov neeg thib txhais tes mus xuas nws lub paum lossis mus xuas nws lub mis. Ua li ntawd rau cov neeg thib ib zaug tsis ua los 10 zaug yeej ua. 10 zaug tsis mag los ib zaug ces yuav tsum mag xwb xwb, ua ntau ces kawg mag. Koj tus poj niam mus nyob hauv lawm ces ib hoob no mas luag kaw txog plaub tsib leeg poj niam ces yeej poj niam muab kaw ua ke, yeej tsis xyaw txiv neej thiab. Ces yeej ntseeg siab tau tias hmo ntuj ces lawv cov poj niam lawv yuav rov qab sib lib lawm, lawv rov qab sib xuas. Tiam sis mas xuas npaum li cas los yeej tsis zoo npaum li txiv neej txhais tes, zoo tsis npaum txiv neej rab qau nkag rau hauv mas yog qhov zoo tshaj plaws. Ces ua thiab ua ces ntev tau ntev ces sib swm. Ces cov neeg thib kawg hu kom los tom chaw nyob los ntxuav tais ntxuav diav los cheb vaj cheb tsev los ib zaug cheb vaj cheb tsev, ob zaug ntxuav tais ntxuav diav, peb zaug tu chaw nyob, plaub zaug ces kawg ua xwb las. Yog cas yog nqaij txog tes ces kawg noj, paum txog qau lawm ces kawg ua. Ua tas twb tsis muaj plaub muaj ntug ne, nws twb tsis hais tias nws tsis zoo siab, yog hais li ua hais li no ne. Tau mas ib tes qau lawm ces haj yam zoo siab ces haj yam xav nyob. Hais qhov tseeb tseeb hais tias poj niam ib txhia cov nyob hauv nkuaj ces tawm los cia li yuav cov neeg thib lawm los muaj. Qhov thib ob tuaj mus tawm los mus ces cov txiv neej thiab poj niam ua raug txim ua ke nyob hauv nkuaj ces tawm los mus cia li mus sib yuav lawm los muaj na. Qhov no ces yeej yog ntau hais tias cov poj niam nyob hauv nkuaj ces xav sib ua txhua txhia tus, mag lawv muab ua txhua txhia tus. Ces yog nej ntshai tsam nej tus poj niam mus nyob hauv nkuaj yog mag tub ceev xwm, yog mag cov neeg txim hauv rov qab sib ua ces nej txhob tso nej tus poj niam mus ua lag ua luam kom txhaum cai, txhob ua nej tus poj niam no mus ua yam tsis zoo rau lub teb lub chaw. Lawv mus nyob hauv nkuaj lawm ces lawv khaus pim heev lawm na, lawv khaus pim heev lawm ces lawv kua tias yeej niaj hnub los ces niaj hnub xuas niaj hnub lij lawv lub pim xwb ces lawv yeej kawg cuab rau xwb las, twb tsis hais tib neeg na, aub xwb lawv yeej kawg cuab rau ua li las yuav cas. Lawv ces nyob hauv nkuaj ces cov neeg thib los ze ces ua txoj ua tiab poob los ua txoj nrhab ceg, pw es nws tsis qaws tiab es tej lub pim cuab lug rau pem tej xwb cov neeg thib pom ces tab txawm nej txawm tsis yog tus cov neeg thib, txawm yog tus cov neeg thib los yog zoo li no ces nej qau kawg tawv nej kawg ua, kuv muab xav mas yuav tsum yog li ntawd na. Peb txiv neej yog thaum pom paum es qau tsis tawv lawm ces thaum ntawd ces tsis tham ua neeb kho lawm yog, thiab tsis tham khav theeb hais txog qhov yuav yuav niam yau lawm. Ua ib siab ces kuv muab tham nco qha li ntawd rau kwv tij neej tsa sawv daws tau paub tau mloog tau hnov yog. Nej cov poj niam nej hnov lawm, nej kawg mag txim kawg raug txim lawm saib nej xav saib puas yog li kuv xav. Raug txim tim Thaib no yeej kawg mag tub ceev xwm Thaib muab ua, mag cov neeg txim nyob tim Thaib muab ua. Raug txim hauv teb chaws Nyab Laj los yeej kawg mag, teb chaws Nplog los yeej kawg mag, raug txim nyob teb chaws Amelikas los yeej kawg mag. Tsis muaj ib tug yuav tig ua dim. Vim yam ntawd yog yam txaus siab lawm ces ib hnub tsis tau ua los hnub ob koj yeej thab kom cov neeg thib ua, vim rau qhov ua zoo nyob ne, ua tsis muaj plaub muaj ntug ne. Sib ua tas lawm, sib ua tas cov neeg thib tseem hlub koj, tseem saib koj zoo tshaj, zoo tsis zoo nyob qhov kev tsaus ntuj tseem muab tso tawm nyob sab nraud lawm, ua rau koj kaj siab tshaj. Tawm los nyob qhov kev kaj siab lawm los tseem mag qau thiab, tseem tau noj zoo hnav zoo thiab, tseem haj yam zoo. Ces qhov no yog qhov zoo uas rau cov niag txiv poj niam uas mag txim hauv lawv zoo siab na.